da budem hrabra, evo trudim se. Tu sam kad trebaš me, tek reci riječ. Od sad smo na tom svijetu, same ti i ja, moramo snage naći. Snjegovir samo pravi. Ne vjerujem, sve tajiti, radi to što od tebe traže svi. Skri svu moć tu, pretvaraj se, tek tren nepažnje razotkriva sve. Ali tek na jedan dan, teško čekat je, dvorska straža otvori sad sve. Prvi puta kad pamtim ostvarimo javi svoj san. Ići na svoj osamljen svijet, za ljubav prave vlast. Obuzda se I da danas je taj dan, jer prvi puta kad pamtim, sretna jurim vas. Hej! Oprostite, jeste li dobro? Hej! Ne, ali sam sjajno. Zapravo, Princ Hans od Južnih mora. princeza Ana od Arendela. Princeza, vaša visosti. Ovo je čudnjikavo. Ne da se ti čudnjikav, nego ja sam čudnjikava. Ti si preskadan. Ček, što? Dobro, jel smijem reći nešto ludo? Obožavam ludo. Lubolje često život mi vrata preno, tad odjednom tu stvoriš se ti. Ja sam pomislio isto, jer ono kao Lutat svijetom posve samašnije vištost. Možda je od čokolade bilo centri časti. Ali Sad sve razumijem, sad već postaje mi jasna jedna stvar. Ljubav je ova dan, ljubav je ova dan, ljubav je ova dan, za nas, ljubav je ova dan. Mi jedan drugom dovršavamo se. sebi će baš sam to ja htio reći. čisto kao ja ti vidiš svaku stvar. Sad to naše usklađenje, tek jedno je objašnjenje. Ti I ja smo savršen par. Zbogom sad našlim ljudima svim, jer vodit će nas svud novi žar. Ljubav je ova dan, Ljubav je ova sve ima novu žar. Za nas, ljubav je ova Smijem reći nešto ludo? Hoćeš se udati za mene? Smijem reći nešto još luđe? Hoću! ljubav je ova dan. Ups, pardon, ispričavam se. Možemo li se malo provući? Hvala. O, eno je, Elsa, mislim, kraljice. Predstavljam vam princa Hansa od Južnih mora. Vaše veličanstvo. Došli smo tražiti Vaš blagoslov. za naš brak. Za brak? Zbunjena sam. Pa, nije ni nama još sve jasno.
Imamo par dana da sve isplaniram. Stanite, polako. Nitko se neće vjenčati. Ček, molim? Ne možeš se udati za neznanca. Mogu, ako je to prava ljubav. A na što ti znaš o pravoj ljubavi? Sigurno više od tebe. Ti samo znaš odgurivati ljude. Tražila si moj blagoslov i odgovor je ne. A sad, ispričajte me. Zatvorite dveri. Što? Elza, ne, stani! Vrati mi rukavicu! Elza, molim te! Što sam ti učinila nažao? Dosta, Ana. Ne, zašto? Zašto me odguruješ? Čega se toliko bojiš? Rekla sam dosta! Elza. Snijeg? Pada snijeg? Usred ljeta? Kraljica, proklela je zemlju. Jesi li dobro? Ti si znala? Ne. Uplašila se. Nije to željela. Ništa od ovog nije željela. I zato ja moram krenuti za njom. Molim? Ana, ne, preopasno je. Ja idem s tobom. Ne. Trebaš ostati ovdje i brinuti se za Arendom. Biće mi čast. Predajem ovlasti princu Hansu. Dovešću je i ispravit ću ovo. Jesi li sigurna da možeš vjerovati? Ne želim da nastradaš. Ona je moja sestra. Nikad me ne bi ozlijedila. Nešto mi govori da si više kućni tip. Ma, znaš što? Zanima me jesi li vidiš neku djevojku ovdje negdje? Kraljicu možda? Misliš na kraljicu koja je skrivila snježnu oluju? Tu kraljicu? Da. Vidio sam je kako ide prema Sjevernoj gori. Sjevernoj gori? Ja sam princesa Ana od Arendela i želim da me odvedeš na Sjevernu goru. Ja sam Kristof Bjorkman, ni otkuda posebno i ja ne vodim ljude po gorama. Vodit ćeš me ako želiš da zima prestane. Dobro onda, nego, daj mi reci, zašto je kraljica prolupala i sve smrznula? E pa, ja sam kriva za to. Zaručila sam se, ali ona se uzrujala jer sam ga bilo poznala, znaš, već taj dan. I nije nam htjela dati blagoslov. I onda... Čekaj, zaručila si se s nekim kog si upoznala taj dan? Da, uglavnom, ja sam se naljutila, pa se onda ona naljutila, pa je pokušala otići, pa sam me uzela rukavicu. Stani malo, jel ti to meni hoćeš reći da si se zaručila s nekim kog si upoznala taj dan? Da, sjediš na ušima, a stvar je u tome što ona rukavice nosi cijelo vrijeme, a ja sam mislila da je to možda zbog prljavštine. Pa zar te roditelji nisu nikad upozorili na strance? Naravno da jesu. Tu svud je snijeg i sa bijel je brijeg, samo moj je vidljiv trag. Tiho sam je hladan prostor, nikome baš nije drag. A vjetar vije ko meni mečtava, obuzdati je ne znam ja. Radi to što od tebe traže svi. Ne osjećaj, ne otkrivaj, tom sad je kraj. Puštam sve, jer sad je već krajnji čas. Puštam sve, nek se čuje i moj glas. Čim gledaš iz daleka, već su brige
sanjala da zima može biti tako lijepa. Da. Stvarno je prelijepa, jel da je, ali tako je bijela. Znaš, ne bi umrla od malo boje. Mislio sam, možda malo grimizne, plavičaste, a recimo žuta. Ne žuta, žuta je snijeg. To ne ide. Jel imam pravo? Baš si jeziš. Neću ja to! Molim se, ne badaj, to je samo glavo. Opa, je li problem u meni ili se odjednom naglo zamračilo? Dobro, čekaj samo malo. O, hvala ti. U redu, idemo sve iz početka. Bog svima, ja sam Olaf i volim tople zagrljaje. Olaf? Točno tako, Olaf! Olaf, tebe je napravila Elza. Da, zašto? Ja znaš gdje je? Da, zašto? Ja ću ti reći zašto. Trebamo Elzu da nam vrati ljeto. Ljeto? Joj, ne znam zašto, ali odvijek sam sanjario o ljetu i suncu i vrućinama. Stvarno? Čini se da ne znaš baš puno o vrućini. Ne? Ali kad ja zatvorim oči i zamišljam kako bi bilo da ljeto stvarno stigne. Čelale, tako je divan mirisan cvijet i svijet je odjednom nasmijao sam o ljeti. Više se mi da, zamišljam sad na pješčani raj, jer mi mojoj doći će kraj po ljeti. I maestral će puhati na ljeto kad dođe red, i napokon ja ću otkriti tad da plivam led. A sad misli ti, da kad vide me vrlovi, da sila sam traje, shvatit će svi po ljeti. I vruće i hladno isti su soj, sigurno čine fantastičan svoj. Dola ušuškam po sinji tošnjaka, a daje se ljeto i bio mi sretan snjegović. Prisjeti ljenčarenja pod suncem tih uživanja. Nebo će se plaviti i bit ćete sa mnom, dok napokon otkrivam što radi led po ljeti. Ma reći ću. Da se nisi usudio. Elza je tamo. Idemo vratiti to ljeto! Slijedim te! Ali netko mu mora reći.
Dobro, daj mi reci, kako ti to namjeravaš zaustaviti ovu zimu? Porazgovarat ću sa svojom sestrom. To ti je plan. Moj posao s Ledom ovisi o tvom razgovorčiću sa sestrom. Da. Hej, društvo, ne znam hoće li ovo riješiti problem, ali našao sam stubište koje vodi točno do mjesta na koje želiš stići. Sva sreća! Bojim se da bi trebao pričekati ovdje. Samo nam daj minuticu. Može. 1, 2, 3, 4. Elza! To sam ja! Ana! Opa, Elza, izgledaš drugačije. Dobro drugačije. A ovaj dvorac je čudosan. Hvala ti. Nisam ni znala za što sam sposobna. Žao mi je zbog onog što se dogodilo. Da sam samo znala... Ne, u redu je. Ne trebaš se ispričavati. Ali moraš otići. Molim te. Molim te, nemoj opet bježati! Ne odgovuj me, ne moraš više udaljava se, jer prvi puta otkad pamtim, ja napokon sve znam. Prvi puta otkad pamtim, tu sam da ti ruku dam. Siđemo s ove gore zajedno, nemoj bojat se, jer prvi puta otkad pamtim, ja sam uz tebe. Ana! Sad moraš poć, dom čeka te, upi sunca sjaj, otvori prozore. Da, ali dobro. Želiš ti, al pusti me, da sama sam jer oslobodih se. Što dalje moraš biti od mene. A postoji problem, a kakav to problem? Zar nisi svjesna sve? Nisam se začek, a renda sad guši duho snijeg. Prvi puta zaludni svi moji sni. Još je oluja u meni, ne kontroliram se, ćemo ti još pogoršavaš se. Ne brini, stiže sunca sjeća, tu riješit će, tu stazi. Ana! Jesi dobro? Hladna si ko led. U redu je. Dobro sam. Ko je ovo? Elza, možemo ovo riješiti zajedno. Pravi ljubavi, otopit će zaleđeno srce. Moramo te odvesti Hansu. Olaf, idemo! Idemo poljubiti Hansa! Nemam pojma ko je Hans! Princeza se već trebala vratiti. Ogledaj! Eno je tamo! Utopite i odmah pronađite princa Hansa. Ojoj! Hlada si kao led! Unesimo je unutra. Prinče Hansa, ona je ovdje. Hans, moraš me poljubiti. Elza mi je smrznula srce i samo me poljubac prave ljubavi može spasiti. O, Ana, kad bi barem postojao netko tko te voli. Pa ti si rekao da me voliš. I sad samo još treba ubiti Elzu i vratiti ljeto. Molim vas, neka mi netko pomogne. U pomoć. Ana! Olaf, Ne! pogriješila sam u vezi Hansa. To nije prava ljubav. Ja zapravo ne znam što je ljubav. Nema veze, ja znam. To je kad stavljaš nečije tuđe potrebe ispred svojih, kao ono kad te Kristof doveo Hansu i zauvijek ostavio. Kristof me voli. Opa, ti stvarno blage veze nemaš o ljubavi. Olafe, topiš se. Za neke ljude se vrijedi rastopiti. Ne možeš možda ovog trena. Moram ići Kristofu. Zašto? O,
Tvoju sestru? Rekla je da si joj zaledila srce. Ne. Pokušao sam ju spasiti, ali bilo je prekasno. Tvoja sestra je mrtva! I to zbog tebe. Ne. Žrtvovala si se zbog mene. Pa volim te. Čiji pravi ljubavi otopit će zaleđeno srce. Ljubav će otopiti. Ljubav. Naravno. Elsa? Ljubav. Da ti to možeš. Bez danjeg, ovo je najbolji dan u mom životu, a vjerojatno i posljednji. Samo trenutak, maleni. Joj! Moja vlastita večerica! Ana, ali zaledila ti je srce. Jedino ledeno srce ovdje je tvoje. Volim otvorene dveri. Nikad ih više nećemo zatvarati. Bog družba! Iskliz, priključi. Iskliz, priključi.
sve baš zagrljajno. Topli zagrljaj, to baš volim. To mi je dalo dobru ideju. Društvo, ako sjedite pored